hadi. Çağrı koş. Oğlum ilerlesene adamın arkamda ya. Hadi. Çıkın. Sıçayım bunu hopopuna ya. Tuncu koru. O kaybetti. Ne bayrak mı? Ne? Evet. Ya bayrağı oradan alan alır. Beyler gözlükleriniz falan takıldı mı? Takılı. Yürü yukarıdan. Çık. Çık. Umut neredesin? Umut bastır. Hadi çıkıyoruz. Yukarıda adam var çaprazında. Uzun aldı gel. Ajax'ta sonra. Ne? Ajax'ta geç. Tunç az beri gel Tunç. Çok iyi. Solda. Solda mı? Kaç saat kaç? 10'da mı? Kaçta? Sana göre acayip bir tam şurada. Tam şurada acayip. Nerede o zaman? Şurada. O zaman onu alacağız. Şöyle. Umut şuradan gir. Ben de ortadan giriyorum. Tunç da aradan. Çağrı hemen arkadan fırlıyor. Ya kardeşim bayrak nerede bayrak? Ya bayrağı oradan alan alır. Sen burada adamı ye. Adam az olursa bir şey yapamazlar zaten. Hadi çıkıyoruz hadi. Hadi. Ozan çağırın hadi. Çık. Çok güzel. Çok iyi gidiyoruz. Umut devam. Umut içe Lan doğru. gözlük bu yaptı ya. Mermi geliyor. Nerede? Karşıdan. Bir şey olmaz. Hiç ses gelmiyor mu abi? Tunç. Tamam Tunç. Şu ağacı görüyor musun? Şu anda. Onun arkaya geçsene abi. Şu hemen önünde bak. Hayır bak 12'ne bak. 12'ne. Tam karşıda bir tane bak. Şu ağaç. Veya ben geçiyorum beni koruyun. Ben Ozan. Tamam. Koruma ateşi. Benden tarafa bak. Bana bak. Tunç gel. Ya çok bir şey yaptı. Evren. Çıkarma gözünü. Ozan. Çağrı. Oh, Evren. gözüme tutuyor. Çekeyim ben. Dur. Şurada gördüm. Baksana şuraya. Çok güzel abi orası. Dağılmış. Hayır. At. Nerede be? Geliyor mu? Otomatik atıyor. Nerede? Bak çok karşıda. Ne var orada? Ağacın orada biliyor musun? Aşağıdan geliyor Berkay. Yukarıdan gelen var. İrem. Yukarıdan gelen var. Gelen var. Buraya. Oo sola kaçan var. Vuruldu yaklaştı demek ki. Abi yağıyor ya, ben hala vuruyorum. İki kişi tam önde. Volkan. Evet. Buraya gelmen lazım abi. Sen buraya gel. Kameramana bak yavrum benim. Sağında mı? Hanım. Şu an tam baktığım yerde abi 3 kişi var.
Bak soldakini kaçırmayın. Murat. Sola doğru gidiyorlar. Bastırın biraz. Vurdum. Vurdum. Soldan geçiyorlar vallahi. Abi adamın miğferde tık etti Bibi ya. He? Adamın miğferde tık etti Bibi. Süpersin. Kırmızı mı ipek? Başka ne tarafa gidiyor? Çıkıyor. Abi bizim sağ taraf çökmüş geliyor. Yat yat yat. Yat oğlum yat. Geliyor geliyor. İki var. Biri bitti. Kim vurdu ya? Burada ya. Bekle bekle. Gördünüz mü? Beraber kalkıyoruz. Deniz sen de usta. Bekle. Sağımızdan geliyorlar, ateş etme. Sağ mı? Sağ mı kaç? İki tane sağda, bir tane de 12 var. Taraf. Kan dehşet sıkışma olur. Sağına doğru geliyor Deniz. Görüyorum. Benim o ya. 2 kişi var ona göre. Vurdun mu? Sağında bir kişi daha var ona göre kes. Sen bu tarafı koru. Tam önümde karargâhtan 2 kişi var. Geri çekildiler menzil dışında. Ya orada birisi var da safe zone'da mı? Dışarı. Oha solda hala adam var. Silahtan vuruldum atma tamam. Atma silah. Ölüyorum. Sağ olasın. Bultan da orada, şey de orada.